Los ho tuaj txhua lub sij hawm no hos? Mej tuaj ib yam kws hmo nuav nyob kis moos hais, nyob kis moos hais mej puas paub, nyob kis moos hais yog hnub dib? Mej txiv laug kuv paub tias mej niam laug tab mej tas ncaus kuv. Kuv tseem yuav quaj ntej mej, mej tas ncaus hab. Koj mus ntej, ua nrau lawm. Hais tag nrho nej lub cas tsis muaj li cas. Hais tag nej tsis muaj los nrau los. Nthaib cov me nyuam hluas nkauj mas zoo nkauj kawg li mas. Kuv paub tias yog, tim ua cas tias peb cov Hmoob tuaj coob coob, kuv paub tias yog hmo no yog mej tuaj ua lom zem xwb no. Ho qhov kws mej yuav tuaj nrhiav tus hlub los yog nrhiav mej teem los nrog yog qhov ntawd yog mej tsis muaj puas yog? Mej tuaj lom zem thiab puas yog? Ua li ntawd, ib yam kws hmo no mej pw twg? Es tuaj coob coob no ib pliag mej pw twg? Peb tsis pw tom teb mog. Peb tsis pw tom teb no. Pw twg tuaj los puas yog? Los yog hmo no peb yuav nyob ib hmos li hos? Nyob ib hmos, nyob ib hmos rau kom los lom zem li tsim yus hmo no yus tuaj ib hmos puas yog? Li na hos. Kuv xav tias nyob kis mej tsis paub puas yog? Nyob kis mej tsis paub ces nyob kis ces yog kws ib yam kws peb teb chaws ces ib yam kws thaum ub no ces hnub no ces yog peb, hnub no ces peb los tus zog peb ua si. Es vem tus txiv thiaj yuav xyooj tseem, yog. Es peb tseem los tsam kho kiag peb twb paub los mas. Yog li ntawd hmo no mej li lub teb chaws Fus Yia no mej saib puas lom zem? Lom zem, lom zem xwb los ne? Lom zem. Es koj lub npe hu cas tus muam? Txhob hais li ko, koj niam koj txiv tus ntov ces tus tu siab ne hos. Peb no, peb puav leej yog Hmoob txhob xav hais tias cas li, vim tias peb khwv khwv ib xyoos peb yuav xav nrog tuaj xwb puas yog? Tab sis qhia lub npe ne. Lub npe.